Hello guys, silok video sopé appíngém kumríksudung. Silo jihetu Ali Aye Lígang, Ali Aye Lígang odokké supak ongo rékol gíka sé, ongo sém réka, odokké supak ukum gípoyéku, odokké su kapé kapé ngolukké ajokom juja solil dubong, bélé ajon kídídé appídé, mane bélé, apo tuliné tulidung, gore puti apo tulidak, odokké silok sogíng video dém, star líkdubo, sé Bijit, Bijit hi émto. Hi. Bijit ké in channel ko dung ai. Nok channel dok amin okkom na? Bijit Kutum. Bijit Kutum émnam channel ko dung, ngo description bo bilayé, nolu gíla subscribe bila. Guys, odokké télé muro ukum ajjok repairing pénam dung émna, ajon kídí goglíkla ngo gídak, odokké sé kato, ngo bicycle ko ki dugla gídak, sé ngoluk Bhuma Sariali kato, Bhuma Sariali. Odokké pa gípopé, olop gípíngké video sém start yéku, kal gípopé. Télé, pani. Télé bona ngoluk muro ukum dé. Sé odokké ngolukké DJ CJ supak ready, kato. DJ télé sin apuko. Télé apu aglíkdu. Sé malik dé, DJ malik. Hi. Télém kato, Ronos bí télé laglíkla dung ektangko. Ngolukké supak ajjoko mulai arombo yébo. Am pidgot kodo mambo bí odokké ajjokom supak ngolukké miné míjíngé bíro bírmé appíng gílenam yébo. Takamé dolungé gílen yébo. Odokké arombo bom yébo. Dekhai no kato luto video sém. Sé ngolukké supak jabor badubo. Am pitpé kore jabor badung élé. Bonus bhai bí, magbo bí. Karon jabor dém bage na bole am dém pitdam nai. Supak méram, méram dém galíkdubo. Guys, ngolukké ager hek kabo, supak ursula sugge lengka ko. Lengka ko bidaku bo ngolu supak. Ayop kakan pé sége ngolu. Alé ko yalé nyeku. Yalé nyeku odokké so supak ursula sukko éku. Odokké katé duto video sém. Ngo ursula sugge lentakbo, supak ngolu tolop gísayébo, sonamém dekhuaiyé, ngo gísarakbo supak, ngolu Lígangko jega topé. Sariali té ngolukké Lígangko jega té Sariali té, murong ukum, ngolu gídakbo télé tanié dé gídakbo kato. Odokké ngoluk Lígang ipéko jega ro kato tanié dubo. Dopéna majiném kap kangkan kangkan peri leta nongo. Mas. Supak ngolukké am pinnam tarungém geryébo, am pitgoyébo. Ké Ampi Purang, Ampi Purang. Ka bal tun kato. Sé si. Sé si Ampi Purang. Oying é. Oying é. Ngolukké supak dora tíra supak tedla dung. Mamo, sil méporai médírdak? Méporai silo longé ngoluk luka Ali Aye Lígang. Aipé írdak ai. Aipé írdak ngoluk. Ngoluk írdak, ngoluk siné marak gomin papala ngoluk Mising. Gala bomlong ekdom mibu galu ko galen bomdang appíngé gíngap dung kato. Ekdom round pattern labo. Ityadi. Ngolu appíng agerém gerla dung. Odokké ngolukké ajjo ko bo mílo ukum ukum no ngolukké gumrag so mane manyéku. Odokké na odokké ngolukké do, sém mingap dan gela ukum ukum no gumrag maksong song ko gíyé. Video sém. To gela ari ari bumpa gurai to ten mota. Upa donam tínamé. Kanne. Ngolukké upa purang apiném dodubo. Dodubo. Dopora mamo? Dopoda. Dopoda ngoluk purang apin. Kata appíngé dol nyere goying. Kata appíngé dongabla dung. Dorung ni dam monamu de bai. Guys, ngolukké upa dongap tíngap tobo, silok video do sewong abot, lékon video ríksulangto. Bye bye.